Hæ. Ég ætla að taka þrjú ljóð. Fyrst að hlið hitt ykkur upp, svo hlið taka aðaljóðið og svo svona smá kosmík eldri. Mjög stutt samt. Þegar amma er að sauma, þá hendin ég lauma, til pilsið auma, ég fæ heita streyma. Í dag geng ég hóla og dali, bráðum klíf ég fjöll og endanum mun ég fljúa með auðmýkt að vopni. En einhver tíma þarf maður að lenda og drastli að henda og finna hann að fjall. Núll og einn. Guð vilt ekki vera einn.